Écoute, ferme les yeux un instant. La mer respire, la rivière chuchote, la pluie murmure. Chaque goutte raconte une histoire vieille comme le monde. On dit que là où l'eau coule, une gardienne veille. Maman de l'eau, déesse des sources, des rivières et des océans, protectrice du monde visible et du monde secret. Ce récit commence dans un petit village antillais, entre collines vertes et mer turquoise, où une fillette allait vivre la plus grande aventure de sa vie. Lila avait 8 ans. Une enfant vive, lumineuse, pieds nus du matin au soir. Sa peau chocolat brillait au soleil, et ses grands yeux ambrés semblaient absorber chaque détail du monde. Ses cheveux tressés en fines nattes, décorés de petites perles colorées, tanguant au rythme de ses pas. Elle courait partout, posait 1000 questions, toujours curieuse, toujours émerveillée. Chaque matin, Lila allait chercher l'eau à la source du village, un petit bassin caché sous de vieux manguiers. Là, l'eau chantait, un chant doux, clair, presque vivant. Mais Lila avait remarqué quelque chose. Parfois, dans le reflet de la source, elle croyait voir une lumière bleutée, une ombre, des éclats d'écailles. Un matin, alors qu'elle s'apprêtait à remplir sa calebasse, une voix douce s'éleva. « Lila, pourquoi es-tu si pressée ?» La fillette sursauta, regardant autour d'elle. Il n'y avait personne. « L'eau n'est pas qu'à toi, » continua la voix. « Elle appartient aux animaux, aux arbres, aux pierres et même au vent. » Le cœur de Lila battait fort. « Qui parle ? Mon Dieu, qui parle ?» Alors, la source se mit à briller. Une lumière bleue, douce mais puissante. L'eau se souleva doucement, dessinant une silhouette. Une femme apparut, mi-humaine, mi-poisson. Sa peau irisée oscillait entre le turquoise, l'argent et l'émeraude. Ses cheveux étaient de véritables courants marins, longs, fluides, parsemés de petites étoiles d'eau. Ses yeux, immenses, luminescents, couleur océan profond. « Je suis maman de l'eau », dit-elle simplement. Lila recula, fascinée. « Pourquoi me parlez-vous ?»« Parce que tu écoutes, » répondit la déesse. « Et parce que tu dois apprendre. Sais-tu pourquoi l'eau est si précieuse ?» Lila secoua la tête. « Parce qu'elle donne la vie, » dit maman de l'eau. « Et elle peut aussi tout reprendre. » La déesse posa sa main d'eau sur la surface. Lila l'imita. Le contact était chaud, vibrant, presque vivant. Lila courut raconter cette rencontre à sa grand-mère, Mémé Zabet. Mémé Zabet, 78 ans, était la sagesse incarnée. Petite, mais solide, comme un vieux tronc de manguier, toujours vêtue de couleurs vives. Sa jupe ample et son turban madra dansant au vent. Sa peau était marquée par le temps, mais son sourire avait toute la chaleur du soleil. Ses yeux gris brillaient de malice. Son collier ancien en coquillage ne la quittait jamais. On disait qu'il appartenait à une lignée de conteurs et de guérisseurs. Elle écouta l'histoire sans paraître surprise. « Ah, Lila, tu as un cœur ouvert. Maman de l'eau apparaît seulement à ceux qui savent écouter le silence. » Elle prit la main de l'enfant. « Mais souviens-toi, l'eau reflète ce que tu portes en toi. » Lila ne comprit pas tout de suite. Le lendemain, elle se disputa violemment avec Matteo, son meilleur ami. Un geste maladroit, des paroles blessantes, et les deux enfants se fâchèrent. Lila, bouleversée, retourna à la source. Mais l'eau était trouble, agitée, comme si elle bouillonnait de colère. Alors maman de l'eau apparut, mais son visage semblait voilé. « Pourquoi cries-tu, Lila? Pourquoi ton cœur fait-il autant de remous ?»« Ce n'est pas moi, c'est l'eau !» protesta Lila. La déesse secoua la tête. « L'eau n'est qu'un miroir. Elle reflète ce que tu ressens. Regarde. » Lila se pencha. Son reflet était déformé,
grossie, tordue, comme si la tristesse se lisait dans l'eau. « Que dois-je faire » murmura-t-elle. « Pardonner. Laisser couler ce qui doit partir, comme la pluie glisse sur les feuilles. » Alors Lila retourna voir Matteo. Ils pleurèrent un peu, rirent beaucoup et se réconcilièrent. Le lendemain, la source redevint limpide. Un soir, un cri monta du village. « La rivière est malade !» Les enfants coururent voir. Des déchets flottaient, l'eau était brune. Des poissons morts dérivaient tristement. Les adultes se disputaient, accusant les uns, les autres, mais personne n'agissait. Lila sentit son cœur se serrer. Elle appela Mandlo à la source. Rien. Silence. Elle courut à la mer, aux cascades, aux flaques. Toujours rien. Alors elle comprit. Mandlo souffrait. Quand l'eau est blessée, la déesse s'affaiblit. Elle rassembla les enfants. Nous devons aider la rivière. Si nous ne faisons rien, elle mourra. Mais que pouvons-nous faire ? Dit Matteo. Lila inspira profondément. Ce que les grands n'osent plus faire. Nettoyer, respecter, protéger. Les enfants se mirent au travail. Ils ramassèrent des plastiques, trièrent les déchets, nettoyèrent les rives, plantèrent de jeunes arbres pour solidifier les berges. Pendant des jours, des semaines même, ils travaillèrent sous le soleil et la pluie. Petit à petit, la rivière reprit sa couleur d'azur. Et une nuit, sous une lune immense, Mandlo réapparut, plus belle, plus lumineuse, comme renouvelée. Lila, tu as compris, l'eau est fragile, elle a besoin de ton courage et de tes mains. Elle posa un doigt d'eau sur le front de l'enfant. Un frisson parcourut Lila, comme si la rivière entière coulait en elle. Les années passèrent. Lila grandit. Son regard devint plus profond, son cœur plus sage. Elle devint la gardienne de la source, celle qui veillait, expliquait, qui guidait les plus jeunes comme Mémé-Zabeth l'avait guidée. Chaque soir, elle rassemblait les enfants du village et leur racontait la légende de Mandlo. La brise portait son histoire, le parfum des algues montait de la mer, et la lune éclairait la source comme une veilleuse sacrée. L'eau, disait Lila, est la mémoire du monde. Elle garde les rires, les pleurs, les blessures, les guérisons. Elle nous relie tous, comme des gouttes d'un même océan. Un soir, alors qu'elle parlait, le vent se leva soudain, comme une caresse de sel sur son visage. Un scintillement azuré apparut dans la source, une silhouette brève, presque invisible. « Elle est là », murmura Lila. « Mandlo ne me parle plus comme avant, mais elle veille toujours. » Elle sourit. « Et maintenant, c'est à vous que revient la mission. Protégez-la, écoutez-la, transmettez son histoire. » Les enfants hochèrent la tête, émerveillés. Ils savaient désormais qu'ils n'étaient pas seuls. L'eau les regardait, leur parlait, les guidait. Écoute encore. La rivière coule, la mer respire, la pluie danse sur les feuilles. Si tu tends l'oreille, tu entendras peut-être une voix douce, profonde, semblable à une vague. Respecte l'eau, écoute-la, protège-la, partage-la, car elle est la vie, car l'eau ne meurt jamais. Elle voyage, elle relie, elle guérit. Et toi, oui, toi qui écoutes cette histoire, tu fais désormais partie de la légende de Mandlo. Si tu as aimé cette vidéo, like, commente, partage et surtout, abonne-toi pour ne pas rater notre prochaine histoire.